Sira Dalem Sidakarya mangké pipraya mawas-mawas lawan perjalanan. Duh! Duh! Wah, puan sampun puput patut katur nikang katua puran. Mari natasaken lawan Brahmana Awirbuja. Maka pejangkepaning trikang sinameng yadnya. Suaksana lagi. Ya. Ya. Wapan sira Dalem Sidakarya. Wangi betul muaran.